Umkhirmi mate Mirjenglangso Jubilee along Gaonbura Jitendra Millik arong asor thurpak pen kejun alang mesen nangji aphan pura kaselam pon. Lakha sirkep Amreng constituency keparlo Jirikindeng police stations keparlo Umkhirmi mate Mirjenglangso Jubilee along Gaonbura Jitendra Millik arong along rat thurpak pen kejun lapen chinglu chingthi adim sitame don phokep sose chirungsi langhe kaselam pon. Lasi sorkar aphan jongsi ilitum chonghongkok pulo tangte komantu tong ketangji lone. Bonsitame hadak arong arat atum ke sorkar aphan chonghong hera amena asai do-an che-osi lang junlong nangji pura thurpak pen kaselam pon. Lapen halapu pen stage sitame pai biri kangpai pon. Athe sorkar pen kepitang ahormu emena jongsi chinghon hele pulo tangte biphak chainong lutpak lote thangnat ale avedetji puta mathasi pai biri sitame ingkai pon. Jirikindeng pen Plenty Kro report, News Headlines 24/7.